alanglitum program abang chekponpo jo. Karbi pini pipot kabolu ase angtong. Karbi pini pipot kesung kasenggi angtong. Dugla gara si angtong, karjulong mesen vengno. Karbi. To nanglitum aningve apor ladak Dolamara along tovar krongthom along nanglitum ladak nanglitum labangso program alamthe the ni than-ik tha to. Na, pini ave nelitum ladak midur kechikai ke, lake 2005 aningkan, Dimasa pen Karbi atum alcohol ron kachingthur, ajoine, komat atum kechok ne, komat atum kechokchelo ne, sitame halaso ahut isi ronthama dokoklo, lasi halaso ronthama along sitame thang adai avepin pen atum Karbi Anglong Autonomous Council agari pen, humni agari pen charsim sisek lo. Halaso ahut ilitum Karbi atum aphan bang phlikep ra, bang phlikep ra isi monit atum aphan apran armutlo. Lasi halaso ahut adai avepin pen apran kedam ne ilitum aling atum ko-an lone ilitum kesung kepo nang apotsi ilitum halaso akarjong aphan sining ring me kepadodun long pame di pan ningkan vang sitame la October chiklo 17 abang ke midur chikaidun hurlo Karbi Anglong arat ke. Je khei kachinghon lapen ke methang Karbi atum aphan, je Karbi tangte Karbi lo pu na kachinghon ok kabi kedo atum an abang ke chikimudun bomlo. Lasi isi dak ilitum matha dam meme abang ke lalo. Pini ladak 2005 pen pining 2004 ano. Ningkan si 19 anlo. Laso klardak lapen laso incident apot a-report kehang Karbi Anglong pen. APHLC atum laso report kehang ke 2022 pen hanglo, ningkan hini lo. Pining an pen ke. Sitame laso report ta pini arni anta Assam government laso nangpidet, nangpidet. Laso apot abang si ilitum Karbi Anglong pen ining duklo, laso apot abang kopi pusi nangpidet ma. Laso ki investigation report ba laso incident pini arni anta laso klardak pen report nangpidet, nangri kali pidet Assam government atum. Lalo isi ilitum ining kedo abang ke. Labang phlikep abat a-Karbi atum apran kedam ke nahokdet ason ilitum kangsai longledetlo. Latum adai kopima pu abang ke longledetlo. Lapen ako adunthu abang ke pini arni anta la kesung kepho atum aphan is council asor isi bak mesen avoreng sitame aporiyar atum aphan pithekthedet. Kopi pusi kepithekthedet ma? Hala abang ke ilitum matha dun meme lo. Alangtum kerengji aphan, kesung kepho atum aphan laso kerap council pen pi asonte mesenji pu ilitum APHLC atum pen ke hala council asor aphan karju kangtung ba kehang kangtung. Lasi lason thotsi ako ilitum non thekdam longlo. Kangthilangso case along lason ta. Pini arni halatum kesung kepho Kangthilangso along thangdong a-case pu ahut setame halatum pini arni anta bail alongle. Halaso bail ke longle pen pinangan kesung kepo aporial atum pini keduk kesung kechak nanglo. Sitame halatum aporial aphan ta pini arni ta kerap pajir dam kethedet pon so. Lasi nelitum kachiningri abang ke lalo. Pini dak 26 nong Duar Bagori pen nelitum kachiningri abang ke lalo. Council asor pachin pen la non church team sisek along kesung kepo atum, lapen hala Kangthilangso along kesung kepo atum aphan an sitame prapjin pen kerapji aphansi nelitum council asor aphan chiningri pilo, lapen alanglitum kebinai mata aoduk, alanglitum jongsi khei chinghon, lapen ke Karbi pu chipuji pulote alangtum sitame kepiji aron do. Athema keche kebe atum aphan neke sakori pithe ke, kopi apot ili Karbi an aphan kepi pedepo, imek kepi thekthedetpo, imek thanglongri. Si alongsi lahai ke kesung kepo ilitum. Lasi ako methang akhei lang non council, CEM, EM, MP, MLA sitame kopi apotsi kerap un-edetpo. Kerap vekji pote kerap un ajakong do. Lasi rap vek nangji pusi nelitum abang ke alanglitum aphan pachinilo. Lapen ke alanglitum laso akangsai kelongji aphan sitame klardak pen a-report, non government a-report abang alanglitum hangthek nangji pen Karbi atum aphan laso apot klardak pen laso incident mate laso kesung kepo church team sisek along lapen ke la Kangthilangso along pusitame klardak pen rat achatai along vanpi nangji, aning pangsam nangji pusi nelitum 26 nong Duar Bagori APHLC pen ke council asor aphan nelitum pachinilo. La-an thansi nelitum pini ladak kachikimo angdeng 26 nong Duar Bagori APHLC pen melu ke angdeng ke la-ansi pini pachini thek ke solo. Ladak akaprek kaprek atum non lake kibom. Ladak 26 Duar Bagori along sitame ladak town chairman atum do, VDC chairman atum do, lahai atum alanglitum ta labangso ajai mek kedeng pon neli theklongle, laso ahin aputhak nangli pilo puji. Laso alam chethan dam pote isi atum mo son mandet. Lasi isi atum mo son mandet pote lalo, kedamtang okevai kachejor pu alam sitame social media along viral pik. Sitame halaso sitame badu aka social organization atum ta la Women Justice Forum atum laso nangningjedunlo, lapen baki atum abang ke badu ta ningjedunde. Sitame halaso sitame laso okevai kachejor pu sitame ili Karbi akhei aphan nangdrop pensi abang keche kebi atum kepa-viral. Laso sitame ilitum aphan ke Karbi atum ani monit marik karang si tidak sama. Lasi halaso sitame laso alam nangningjelo, kopi pulo pote political ale nangchedun pusi pini an atum abang ke ningjelo. Thik ason thakthak si pini ladak melur chikei sitame nelitum kipu abang ke nelitum APHLC atum chikei chonai kali. Lake badu political organization atum keme, social organization atum keme, rong atum keme. Sitame pini nelitum laso melur kekei sitame komatne atum ke lam nangpudun le. Je lake party ale chuden, mane atum ke lam nangpudun le, nang arbok dun le. Pini akehingno nangpudun le. Sitame lake nangpudun ke chokche kali. Nelitum ke alanglitum aphan kevek nangji pu kali. Ma nanglitum laso klemvek nangji pu nelitum pupe. Sitame nanglitum jong, alanglitum jongsi Karbi akhei abang kachinghon do pote, pini ason son ke chikimodun me pote nelitum abang ke kiningjedam. Lasi lahai alam pu abang ke nelitum kepachiniji abang ke lalo. Ne penang an monit atum abang ke akeme akam keklem pote akehingno aphan te matha. Kepahingno abang le do te kechelam abang ta dolo. Kechelam abang le do te kepahingno abang ta dolo. Lasi ilitum abang ke lahai alam kechidin ke dati abang ke, do-an party arat aphan pachinilo. Nanglitum klemkle pote klemkle dolo, keklem atum aphan pote nanglitum paklemvek. Lasi kisuman atum abang ke lason lam jumeme junono kipudun ta do. Ale kechen ko. Nelitum ale kechen aphan kali. Pini nelitum ladak melur kekei ta nelitum APHLC aphan pu nangjok lap nangji pu nelitum pupe ke. Sitame ilitum abang ke khei kachinghon aphansi nelitum ke pini ladak melur kachikei chot. Lasi nelitum Karbi Anglong arat aphan kepachini ke lalo. Do-an sitame lake chikeidun me pini party alam ave ladak. Pini BJP ta ho, Congress ta ho, ASDC ta ho, CPIML ta ho pu alam ave, APHLC ta ho pu alam ave. Karbi atum an ke pini ason son abang ke melur chikeidun me lake. Ladak ke khei dhorom alam avelo, party alam avelo. Laso apotsi party atum vek nangji pu, rong aso atum sitame chikei me, social organization atum sitame chikeidun me lake. Alanglitum akarjong te mat rengdok rengni pen padolongji aphan abang ke ilitum chikimodun ver te mesen pote neli pachinilo. Kardom. Pini pi apot kavo asi angtong. Karbi pini pi apot kesung kasengri angtong. Duklang arara si angtong. anto.